Бищунго диналъ какулеб жо абизе бегьула чӀухӀийилан. Жакъа нилъер заманаялъ гьеб чӀухӀи бугищин абунани, гьеб чӀухӀиялъе неца абула гӀурхъи гьечӀин абун. Ва чӀухӀиялъул хӀакъалъулъ Аллагьас Сурату НахӀлалда абулеб ккола: «بسم الله الرحمن الرحيم. فادخلوا أبواب جهنم خالدين». Аллагьас аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, иман лъечӀел гӀадамаздехун абулила нуж жужахӀалде лъугьайин абун. Ай гьелъул муцӀрухъе, «فلبئس مثوى المتكبرين», ай чӀухӀарал чагӀи жал руссулеб бакӀалъул квешлъигойин абун. Нилъеда бихьана хатӀалъарав Адам гӀалайгьиссаламасда чанго суналъ жив гӀударав гьесдаса тӀаса Аллагь лъугьи, амма чӀухӀиялъ мекъса ккараб Иблис жакъа къуялъги мекъса ккун жиб букӀиги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда, жакъа нилъер заманаялъ чӀухӀиялъе чанго батӀа-батӀиял гӀаламатал руго. ГӀелмияб рахъалъги руго гьел, буцӀцӀул рахъалъги руго гьел, цӀадул рахъалъги руго гьел, ва аварагасул хӀадисги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Мискъала зарра чӀухӀи рекӀелъ бугев чи алжаналъуве лъугьуларила, рукӀадурулъиялдасан варани лъугьанигийин», – абун. ЧӀухӀи кида чиясул бекулеб? ЧӀухӀи чиясул бекула Аллагь лъараб мах. Аллагь лъачӀевгӀан заманиялъ инсан вукӀула кӀалалъ абичӀониги, жинца живго кӀуду гьавиялде гӀадамал ахӀулевлъун. Гьел тӀарикъаталъул тӀухьдузда жаниб хъвалелдасан ккола ФиргӀавница кӀалалъ абураб жо: «أنا ربكم الأعلى», дун нужер кӀудияв Аллагь вугин абун, хӀакъикъаталда гьеб жив-жив чиясда жаниб бугин абун кӀалалъ абичӀониги, лъие бокьулареб нилъ кӀуду гьаризе? Лъие бокьуларев жив веццизе нилъер? Лъида квеш бихьуларев жив каканани? Бугуриха нилъер чӀухӀи, бугури. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Ва чӀухӀиялъе чанго батӀа-батӀиял цинги гӀаламаталги ру. Мисалалъе босани, бухалда тӀаде бух бахизаби, гьеб чӀухӀиялъул гӀаламаталдасан рикӀкӀун. Жакъа бихьиназ бахизабун толаруго, бихьиназда гьоркьоб йигей чӀужугӀадангицин чанги йихьула бухда тӀаде бухги бахизабун, кагӀан сурукъго гьеб букӀинаро. Гьеб буго хӀадис Муслимица бицулеб, чӀухӀарал чагӀазул гӀаламатасан кколила бухалде тӀаде бух бахизаби. Гьединанго къвалакь квералги чӀванчӀей чи. Мисалалъе босани, хьибил унтун бугони гӀузру буго. Хасго цӀаларав чияс гъодинаб жо гьабулеб бугонани, гъос кантӀизаризе ккола сверухъ ругел диналъул вацал, гӀайиб гьабуге, гьаб хьибил унтиялъ чӀвалеб буго абун. Нижее дарс кьулев учителас ниж къватӀир цӀалулаго, жиндир кванилу къунтараб бугин абулаан тӀаде рачӀаразда, жинца бух бахизабунин абун, нужеда цоги рахъалдасан бичӀчӀугейин абун. Амма гӀамма публикаялда чи цӀа цӀодорго вукӀине ккола, щай кинасего баян кьун бажаруларелъидал, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. ЧӀухӀиялъул гӀаламатасан ккола жакъа нилъелъ бугеб унти, гьудуллъун кколевщинав чи авторитет ккве, хъулухъ бугев ккве, буцӀцӀи бугев ккве. Жакъа нилъер мискин чиясдехун гьудуллъи гьабулев чи чан ватулев? Факъирасде тӀаде гъоркье хьвадулев чи чан ватулев? ХӀакъикъаталда гьебги ккола чӀухӀиялъул гӀаламатасан. Гьединанго чӀухӀиялъул гӀаламатасан кколеб буго дуца бечедазе жаваб гьаби. Бечедазул бетахъе мун хьвадулев ватулев, амма мискинчиясул добе цӀунцӀрацин улеб батуларо жо босизе. БитӀун букӀинищ, вацал? Киб бугеб нилъер ухуват, вацлъи? ХӀакъикъаталда гьелдеги нилъ цӀа кантӀун рукӀизе ккола. Гьединанго рехсолелдасан ккола мунила, мискинзабигун гӀодов чӀезе чӀухӀи вугила мун. Бечедалгун мун гӀодов чӀезе дуе бокьи буго. ХӀакъикъаталда жакъа нилъер нуеца халабе, мискинчиясул вегулеб караватгицин батӀаяб букӀула, кваналеб бакӀгицин батӀаяб букӀула. ИхӀяалда ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ясалъул вас ХӀасан ине вукӀанила, цинги нух къутӀун гъосда гьардухъаби ратанила, щвараб жо гьарун, щвараб жо цебеги лъун кколел. Гъоз абулеб буго гъосдехун: «Я Бичасул аварагасул ясалъул вас, нижгун кваназе вачӀайин». ГӀодовеги рещтӀун гъолгун цадахъ квананила гъов. Нуеца халабе, жакъа дун яги букьарав цугидав, эдин гӀодоре чӀезецин ниж чӀухӀулел хабатӀалъи гьечӀо. Цо гьардулел гӀадамаз бакӀарараб жуги цебе бан гьугъура кальцуялда кваналел ратани, я дида нужеда ахӀулеб буго рачӀайила кваназе, ламу чамав нилъер гӀодов чӀезе вуго гъолгун кваназе. Цинги гъос абула гъоздехун, радияллагьу гӀангьуяс, гьаб нужер бугила, жинца нужги ахӀулел ругила пуланаб къуялъ кваназейин абун. Жакъа къуялъ нилъее къварагӀараб жо буго бусурбабазда гьоркьоб связь. Гьеб связь гьечӀелдаса нахъе нилъедаго жаниги нилъ рукӀула тушбабилъун, жузам унти ккугьухъе къаркъала биххун улеб киниги разлагать гьабун, тушбабазеги рукӀула нилъ къутӀ-къутӀараб гьанал кесеклъун, букьухъе жодор идеология, пикру нилъеда жаниб хӀалтӀизабизе. Гьел дуниялалдалъун чи чӀухӀизе кколар. Нижеда лъала коммунистазул заманиялъ рукӀарал фукъарал, жакъа ругел агъниял, домахалъ рукӀарал бечедал гӀадамал, жакъа ругел фукъаралги, нужеда цӀакъго цӀакъ лъала Хасавюрталде. Гьел гьаб дуниял буго гьадин сверулеб жо. Жакъа асухъ букӀула доб тӀил, метер досухъ букӀула доб тӀил, амма инсан инсан вугунани, гӀадан гӀаданлъун, лъихъ доб тӀил букӀаниги досие ургъел букӀуларо жо меселлъун вугелдаса нахъ. Гьел ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цо къуялъ лъайбатаб чудаги рекӀун улаго рекӀелъе чӀухӀи реханила гъосул, гъос щиб абураб, чудаса гӀодовеги вилълъун, радияллагьу гӀангьуяс гъолъул рачӀ къутӀанила. РачӀ къутӀараб чуда рекӀулев амир киноха вукӀин. Гьелъ напс чияс кьара гьабизе тезе бегьуларо. Напс кьара гьабураб махалъ сверухъ ракӀарула батӀа-батӀиял гӀадамал нилъее жодоего гьечӀеб гӀакълу кьулел. Байбихьула гъоз нилъ къосизаризе, нилъер цинги рокъоса мух-мухги кванан, къулъ лъикӀи нилъедаги гьабизе цо къуялъ. Гьаб дуниял буго цӀакъ цӀодорго нухда бачизе кколеб жо, цӀакъ цӀодорго. ГӀелмуялдалъунги чи чӀухӀизе кколар. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго дуда мунго гӀалимчийилан абун напсалъ ккезавидал, дуца тарихалда рахъарал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабазул цӀалейила, доз нахъе тарабщинаб хӀалтӀулги халабе. Жакъа къуялъ Дагъистаналъул гӀалимзаби данде къанани, домаха 500-600 соналъ цеве вукӀарав цо чияс гьабураб хӀалтӀи гьечӀин жакъа нилъеца гьабулебин дида букьухъе абизе кӀвел. Нуеца халабе, МухӀиддин ибн ГӀарабияс хъвараб Аль-Футухатул Маккия кӀиабилеб нусха, гьеб букӀун буго 35 том жиндие бугеб, 35 том. Гъобги кин гъос хъвараб? Гъос гъоб хъвалеб буго лъабго моцӀалъ, жив хӀакъикъаталда хӀажатханаялде инеги инчӀого. Чангияз абизе бегьила эб кин букӀулеб абун. Гьадал асхӀабу кафал Аллагьас гьарурал киниги гьадазул бетӀергьан асулги вукӀиялъ. Ибну ХӀажарица хъвалеб буго Фатавал ХӀадисияталда тӀад КагӀбаялде тӀаде рехун танила гъол инкар кколел чи гӀемерал рукӀун, цинги лъагӀелгӀан замания тӀаде цӀад барал гьел тӀухьдузул цо щакъи тӀасан хӀарп хисун гьечӀоанин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хириял вацал. ГӀелмуялдалъун чӀухӀизе бегьуларо, кида чӀухӀулел? Нилъеца гӀелму жив-жив чияс каранда балеб цӀалъун ккураб заманиялъ. ЦӀаруе нилъеца исламалъул хӀалтӀи гьабураб заманиялъ. Хъулухъ къварагӀун хӀалтӀи букӀичӀеб заманиялъ. Нахъасан хасал масалихӀал нилъее букӀараб заманиялъ. Гьеб махалъ байбихьула чи диналдалъун, гӀелмуялдалъунги чӀухӀизе. 10 сунат цебе, гьелдасаги цӀикӀкӀун заман анин бейила 12 сунте. Неца нижехъ цӀалулев цо мутагӀилумесе яс кьейин абун гьарана долъул иссуд. Дой яс йикӀана цинги довмаха букӀараб диния мадраса абун мадрасалда цӀалулей. КӀиабилеб сунат цӀалулей, ай факъиралъе СахӀихӀ Бухари бугоан цӀалулев. Неца гъолъул иссуда абулеб буго, гьав дур цингиха яс кьейин абун духъе вачӀарав гьавасин, нужер гьамухъалда лъикӀаб куцалъ ИхӀя цӀаларав вас вугин абун. Гъос нижеда абулеб буго жиндир ясги СахӀихӀул Бухари цӀаларигилан. Неца нижедаго абуна: «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун». Айищин асул ясищиниги лъавукъай, гъолъие кӀиабилеб суналъ гъов СахӀихӀул Бухари цӀаларав учителищин руго ахӀмакъав. Цинги иссулъги чӀухӀи гьечӀого букӀинищ дир яс СахӀихӀул Бухари цӀаларе абун? Гъоясалъулъги чӀухӀи гьечӀого букӀинищ, хӀакъикъаталда гъоясиго гьанже тасирбигицин лъацӀалун бажарулари гӀадан. Гьединан нилъеца фальшивый дипломалги кьун гӀадамал гуккизе бегьуларо, вацал. Гьеб мехалъ лъугьула диналда жаниб чӀухӀи. ГӀелму чиясе щванагӀан гӀелмуяв чи чӀухӀизе толар. Амма гӀелму щвезе ккани гъосда, чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби рихьизе ккола. Нахъа рокъовеги вилълъун кӀиабилеб суна СахӀихӀул Бухари цӀалулеб бугунани, жиндаго релълъарасдасан, цинги щибго бичӀчӀизего бичӀчӀулареб куцалъ гьеб гӀелмуялъ чӀухӀи гьабичӀого телищ тӀад толаревлъидал. Нуеца халабе къасеруйзегӀан устарас бищун тӀасияб даража тӀарикъаталъул малъани цо муридасда жакъа къуялъ вугев. Цинги дов мурид вукӀинарищ гьаклъун щиб гьабилеб лъаларго. Нилъеца жиб-жиб жоялъул стадия букӀула, дов стадия цӀунизе ккола, гъветӀ къасеруйнагӀанги бижун гъутӀуца пихъ кьоларо, нижехъа цояс абулеб бу, гъутӀуца пихъ кьезе кканани, мискин чиясе щуго суналъ гъос буханкаги чайги ккуне кколел. Щегурелъидал щуго суналдасан гурони гъосие тӀурщел пихъ баларевлъидал, гьелъ гӀелмуялъеги 20 сун, 25, 30 сун базе ккола, нилъеца цӀалиялъе гӀоло ясазеги васазеги СахӀихӀул Бухараби кӀиабилеб суналъ, ал-Имамул Бухараби гъозулги рахъулар.